Porque o sábado usa muito medo. Ele precisa dos ricordados, aí que tu recordou muito, Ariko usabana abakoze icyaha cyo mu giwe. Mbese ntimuzi yuko Bibiliya dore icyo musabwiraga. Haleluya. Biteye isoni. Urusengero rw'umwuka wera Imana ituyemeje. None se zoba ingingo z'amaraye ngo mvuge ubundi. Ikintu cya mbere umubiri patakiri waje ndawukoresha uko nshatse. Ni urusengero rw'Imana. Umukozi w'isumba zose. Haleluya. Ubutumwa bw'Imana mu mazu y'abamana kumva tuzokuzoku tishoboka tizokumva umutwe ubutumwa bw'Imana sinzu y'amana tizoku haleluya. Gusa umutwe wibagiwe uzawibagirwa ku buturo bw'Imana. Satani agateka advantage kuri ignorance, ubujiji bwo kutibuka ko uruturo rw'Imana. Uruturo rw'Imana muri takataka horaho kose kunavuga kubaho k'umubiri niyo mpamvu bavugisha uyu mubiri mu rusengero. Ni nayo mpamvu nta mubiri ijana gitunze, kuko umubiri nawo narawuhaye ngo umwuka turimo. Mbese ntimuzi yuko Bibiliya ari insengero z'umwuka wera ufite wavuye ku Mana, kandi ntimuri abanyu ngo mwigenge. Tunda ako kantu kurusha nabasome waburiwe mwenda zasigaye mu mashani wacyeze n'Icyongereza uza gukoresha bose. Hallelujah. You are not your own. Ikitangaje. Okay, you are not your own. Wewe tuwa sina ukisema ni kutuoge Mungu wewe turi wewe. Amen. Hallelujah. Niba turiho kubwira mu yandi magambo wewe tuwa uko mwaguzwe igiciro niba kweli twabuze cyo kugaje twabuze nibyaharese kubanje nibyaharese kubaho kugaje ni umunsi nibuze ko nabuze arangije tiyasiga n'igice nacyo umva nasanze no ntagabiza umwana w'umukobwa aramugeze sibuze impamubwira ngo urabona bayanditse kino gice wari kubakiza kakariyaga ibico nacyo cyaba gusa donc nta hantu yasize yarakubuze wese azaho umutima n'uwaguzwe donc kayi ibice byose you are not your own. Niba uzi kutari uwawe uza witwara uko nyiri kukugura ashaka ko witwara. Haleluya. Uza witwara uko nyiri ashaka ko witwara. Uzi ukoresha umubiri uko nyiri umubiri ashaka. Aho sinaje mu mwuka bari gusubiza gusimbukira mu mwuka ngo you are not your own. Turu wawe. Aho rero mutume Bibiliya yanyu ihimbaza Imana.
Donc, let your body glorify God. Tuvuze umwuka, tuvuze umutima, tuvuze n'ibitekerezo. Kuvuga ngo umubiri nawo ntabwo ari uwimbaza uvuga. Abantu ntibabona umubiri wawe barebye uko umeze ahantu bitwaye. Umukristo